Rifle tall, shoot Peter and Paul. Boy head bounce like a basketball. Hellview man dem mek him madda bawl. Blaze and Zooty left marrow pon di wall. Di Drake. What's good, YouTube? It's your boy Tyreek Vlogs, AKA the Reaction. Ooh. Ooh. The Reaction Boss. And we're back in effect with another video for you guys. And right now, people, we have Toppy Boss In Charge official music video pon which riddim? Yuh see mi a seh Going Global riddim, when yuh know about dat, yuh know dat. Go. We just do the reaction there. That's how we inna di video. We a feel di riddim, yuh know. We a feel di vibes, yuh know. Yuh done know it chopping up, people. Yuh see mi a seh, hold on, hold on, hold on, hold on. Yuh done know it chopping up, people. Yuh see mi a seh. Yuh see mi a seh. Yuh see mi a seh. Now right now, song produced by Casanova. Big up yuhself, yuh know, Casanova. Yuh see mi a seh. Big up management too, nuh dawg. Big up Vibration Sounds. Yuh done know it chop. And director Nicholas Duncan. Big up yuhself. Yuh dig mi a seh, record label Going Global Records, yuh done know it chopping up. Anyway, sorry about that. That mi haffi, yuh know, clear di air. Right now, we have a bag a bumboclaat things fi talk about inna di video yah right now, yuh know. Yuh see dat song yah? Dat song yah kick out teeth. Dat song yah, how di bumboclaat a go? I nuh wanna light inna mi video right now. Yuh see dat song yah? Dat song yah kick out teeth. Yuh dig mi a seh? Yuh see dat song yah? Dat song yah show yuh who in charge right now, yuh know. Yuh see how Toppy Boss a keep pon a low profile for a long piece a, yo, fi like a 2 or 3 weeks, yuh know, dawg. We nuh see nothing a gwaan, but we see him a work. And we see video, we see video, we see video a record, yuh know, dawg. Yuh dig mi? Yuh see, yo, when mi realize di thing, Trinidad artist dem right now, dawg. Yuh see if a song come out, dawg, yuh seh, yes, dat a weh di hit song. Bloodclaat, by tomorrow, a next song come out. Dem man a post song every day, dawg. Dem, mi nuh know, mi nuh know. But yuh know how dat go. Reaction Boss deh yah. Mek we see wah a gwaan fi Toppy Boss In Charge. Run tune. Yeah. Take charge. Mi done tell dem take the time. Visuals. Glock 19 dat a rip out time. Alright. Casanova, wah gwaan, bredda? Heat up the place now. Show di girl dem chicken chest, dem feel like. Alright then. Tell me how, tell me why. Dem likkle pussy dem nuh bite like I. A moonwalk, mi see a moonwalk a while ago. No, hold on, we haffi go see dis, yuh know, dawg. We haffi go see dis, yuh know, dawg. Mi seh if a moonwalk, a moonwalk, a bare pum pum mi a get, yuh know, dawg, because dem gyal love man can moonwalk, yuh know. Let mi tell yuh about dem girl yah, bredda. Go on. Heat up the place. Tell me how. Tell me, alright. Mi seh dat moonwalk. Tell me how. Yeah. Tell me why. Dem likkle pussy. A bare pum pum Toppy Boss a get now, yuh know, dawg, 'cause di man can moonwalk. Di gyal dem love dem, yo, go on. Nuh bite like I, anytime nine march out, something must die. But shot inna yuh face, we nuh shoot inna sky. Alright, pause, pause. Di dawg seh him buss shot inna yuh face, bredda, him nuh shoot inna di sky. People, di dawg seh him buss shot inna yuh face, him don't shoot inna di sky. Go on. Head a go bend, in charge a badness, one to di likkle end. Di K dem tall, di clip dem bend. Yeah. Dem dead. Rifle tall, shoot Peter and Paul. Boy head bounce like a basketball. Hellview man dem mek him madda bawl. Blaze and Zooty left marrow pon di wall. Di Draco break down. Whoa, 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 pause, pause, pause. Run back likkle bit, Tyreek Vlogs. Weh yuh feel like? Rifle tall, shoot Peter and Paul. Boy head a bounce like a basketball. What? Mi catch dem lyrics dis time, though. Gwaan, a gwaan. Dem dead. Rifle tall, shoot Peter and Paul. Yeah. Boy head bounce like a basketball. Yeah. Hellview man dem mek him madda bawl. What? Blaze and Zooty left marrow pon di wall. Di Drake. Rifle tall, shoot Peter and Paul. Bloodclaat. Gwaan, no, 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 no. Break down a giant, real small, cooler than gunshot. Mi don't need alcohol. Fling shot inna yuh head, top yuh memory fall. Like yuh mother never tell yuh to trouble di bad. Tell me how, tell me why. Dem likkle pussy dem nuh bite. Just a likkle first verse deh alone, and mi seh, so dat mek di song a different way already. Mi a seh, yeah, a dat a gwaan already. Him nuh just start. Him nuh just start fuck up di world. And a dat a gwaan already. So what if di second verse jump in now then? Casanova, di riddim yah bad. Yo, Vibration Sounds. Yo, di artist bad. What? Gwaan. on the toppy boss. Like I anytime I march out, something must die. But shot inna yuh face, man, I shoot inna sky. The rifle rise, yuh head a go bend. In charge of badness, one to the local hen. The kid them. The dog seh him charge a badness one to the local hen. When the nine roll out, something must die. Yo, unu listen some Toppy Boss. Make sure seh unu listen to some Toppy Boss, yuh know, dog. Yuh see mi? Because see if yuh want general inna the streets, yuh nah mess dem Toppy Boss song yah, dog, wah gwaan. Yuh a nuh bad man, ah. Yuh a nuh bad man. Yuh a nuh bad if yuh nah mess dem Toppy Boss song yah weh a drop. Weh a drop, yuh know. Whoa, yuh hear the girl. Alright, go on. Clip dem bend. Dem dead. Hold on, the boss. Ask him that. So sweet, yuh know, something like my melody, yuh know. The NN dem. Clip dem bend. The NN dem. The rifle sweet, yuh know, something like my melody. The man start sing. Yuh know, link up Melanie for sure. She love the nine man weh bust the J. Mi roll with it. Yes, girl. Yes, no man. Mi memba I up on Instagram, mi nuh mention, mi seh, what if a video a record? Make sure seh some bumboclaat girl in deh. Wah unu feel like? So mi nah go back and look pon her. Wah? Why? Two matic link up mi dog magic. Circle the men's and anything we see dem have to get the big stink, Mac clap it and down, let dem have it. 9X fully knock it. Yo, mi nuh memba nothing about lyrics and song right now when mi see girl. Mi see girl with big body, bad girl, big bumper, pretty cute face, I fi fuck that. Ah! Now have to tell me how, tell me why. Dem like a pussy, dem nuh buy like I. Anytime I march out, something must die. Mi a put that girl inna the video for the Toppy. And mi a put that girl inna the video for now. Mi feel so now because it's like a bad man song, yuh know, dog. Yuh hear mi a seh it's like a gun song, yuh know, dog. But yuh know seh Russian Boss a go react to it, and yuh want make sure seh one girl in deh, yuh know. And mi a put her inna the video for now. And mi a put her in deh for now. Because if a girl never inna the video, yeah, mi woulda gwaan bad. Ha! I would say the vibes change. Mi love pum pum till it look bad to bloodclaat. Listen that, listen mi. Mi love pum pum. Pussy until mi dead. Nothing else can so ask. Rajun! Shot inna yuh face, when I shoot inna sky. The rifle rise, yuh head a go bend. In charge of badness, one to the local hen. The K dem tall, the clip dem bend. Dem dead. Alright now, still one of me and a million of dem. Pull up, start shoot. Wish I hear lyrics already. Mi remember the lyrics and seh, three of them, but it's like it's something different a while ago now. A me and a million of dem. Dem dead. Alright now, still one of me and a million of dem. Pull up, start shoot like Scottie Pippen. Pelt bullet inna face like man. Still one of we. Still one of me. Million of dem. Pull up and shoot like Scottie. Who? Mi know seh I must one bad man that. Because remember, mi nuh know, man. But mi hear the lyrics seh, but him seh a the three. This time mi seh a me, a still a one of me. Okay. Okay. Picking the eagle, activate and fly, go pick him. What the Dem not evil like me, stop the kidding. Catch him, bullet, chop him like cutlass hit him. Gunman run out with the pellet clap. Six inna yuh face when top man attack. Mi bloodclaat. Yuh know what? Yuh see that riddim yah? Weh name Going Global riddim? Yo, Tafari, drop his song. Yo, Not Normal Skem, drop his song.